compels us, because we judge thus, that if one died for all, then all died. And he died for all, that those who live should live no longer for themselves, but for him who died for them and rose again. Therefore, from now on, we regard no one according to the flesh, even though we know we have known Christ according to the flesh. Yet now we know him thus no longer. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. Now all things are of God, who has reconciled us to himself through Jesus Christ, and has given us the ministry of reconciliation. Hallelujah. I ele tua I le nei tai au, whamanatuina o le maliu mo le tuetu o Iesu we ala le whamanatunga. O le o ngā tutonunga le mū lea o le taritununga whaakeusiano. This is the center, this is the core of Christianity, is the death pe ana whamatalaina o le tala le lei, o le whamatalaina o le tala le lei, o le maliu, o le tanumia, ma le toetu o Iesu Keriso. Amen. A fisisi sia o lan meta o le tala le lei. O le tala le lei lina, o le maliu, o le tanumia, ma le toetu o Iesu Keriso. That's the good news. O le ngā tutonunga le mūfo I lea, me le tā ua I tele I le whamantunga. Ona tātou manatua ai, o I, ia ua maua ia I tātou le o la fou, ona ua toetu Iesu Keriso. O le asata ruai sa tātou whaalongolongo ai le tā ua o rou I loa. O oe o le atalii o le atua, ma le awhawhine o le atua. Pelana o tā ua. E peia o le toa tele ma le tele o teimi. E peia tātou te fefefe. Tātou te le whasalalawina I le tūranga lea. O lo tātou tala noa I le identity crisis. Po ole le mautonu o lo tupuanga. O le ala o umon tātou wasale amatanga mai. Ona walana le mautonu lo tupuanga. Na mafua mai ale amatanga o mea uma. Amene. O le ala o tātou o mai. O le o tātou lopo ai tātou. O oe maa wa vapewa e whanau fawina ia Iesu Keriso. O oe o le atalii o le atua. O oe o le afafine o le atua. Amen. E le te taulanto e matamuri sesi. E mawhai vapewa o le atalii o le atua. Amen. Because that's who we really are. O le te lei o le lui tau tu tonu o le mea lea. O te tonu o le tātou te soifua maora le lalorangi. O lo ua whapea o na whenumi ai mea uma o na le oranga whalalorangi. Ia e mai se la SAMOA. Le maualunga o le vaai e tangata ma le mawhauwhau o tangata I tū maanga wha SAMOA. O le lui tau o le series lea. E uma tātou series o e loa. E maua la loa al wha SAMOA na ilo le atua. E maua lunga atu I le taua o le atali o le atua. Na ilo po a whalupenga, po a suafa, po a me uma wha SAMOA. E maua la loa na ilo le veo o e matali o le atua. And that's my prayer. Ia umane, wa e loa. E le taulia lo suafa rangi. Pau ale me taulia lo suafa.
A o le vea oe matali o le tua. E tā ua oe nei. E tā ua oe o le whawavau e tā ua oe. O i leo lo whape ona whainga tā i aona o la ina. Leo ranga whale atua le lalurangi le nei. Ona wa overlap. Wa lalfa Samoa. Wa whape ona whenumi ai me uma. Amene. Ona me wa ve suafa wa ve tau singa fa Samoa. Ma mea wa fesopo ai me uma. Talas o pusa ona o fesopo ai. O le atua malona fina ngalo. O le mea sili lea te tauna pele me maualunga ia te oe. Amene. Pei ana o amata maile i le amatanga. O le lalolangi, o le whawhiangai lea o le malo le atua. E le fesopo ai mea ia. E le fesopo ai. Le winga na o tala a Yesu. E ola le lalolangi, a e leo ni tangata o le lalolangi o tou. O tangata o le langi. Whanau o le atua. O le atalii ma le awhawhine o le atua. O le onga na o lo whaolaina. Ai awa pēte whaolaina, ai maualunga ia te oe suafa, maualunga ia te oe whalupenga, maualunga ia te oe le wha Samoa, o le te lei o le whale tonu o lo waranga. Amen. Te loa le nofo le leile la unga le inu i tua ma le wha Samoa. O le tūra whono sili nonga onga i luma o le tua. Ele mapu le tua mai le whainga malanga le tua ma Israelu mai le taimi atoa. O le anga sana sili o nonga onga i luma o le tua. O le ifo i tupua. Awane eisi atua ese i luma. Every time e tau tala ile tua ia Israelu, i o tau mana tua, o au na aveseina o tau mai ai kopito. O au o lea tua. Amen. Salo lua la sa taluaina, patua ila utala. O le whaolatanga i Jesu Keriso. Lo tau whaamala maina, tu inga fai ngā malo, le no fai atuai. O le malo le atua, e whawhia ngai ma le wha temo kalasi. O le atua o le temo kalasi, o le tūra whono. A o le atua le malo le atua o Jesu Keriso. Amene. No whama malia. A fia o le atua o le malo le atua i tutonu o le temo kalasi. E awala i tangata ia e o i tutonu o fai ngā malo. Ina ia whaolaina. Amene. Pauale ole me o ai, i le pule le atua i tu tonu o whainga whakemo kalasi. O le whaolaina o e leo i tu tonu. A le whaolaina. Ele ia o whainga malo lava ia. E le pule le atua e pule tu la fono. Amene. O le lava tātou te vai ai whainga ia nei. Mai o lava le whavavau o tūranga lava nanga le vesopo ai me i e lua. Mai leo tala Paulo, i la sale ana o taun whai atuai. Mai awawa puni tia e le atua tangata umalava i le whalongo. Ina ia aro whaina e ia tangata umalava. This is one of the most powerful verse. I le mata upu le sfuma le tasi o le tusi a Paulo i Roma. Mai God has committed them all to disobedience, that he may have mercy on all. Winga o tala na pe o tatou whaafonga wharongorongo ai. O Israelu, ma tangata ndu ese, e tasi i lalo uma, my God has committed them all, tangata ora uma, i lalo o le wharongo. Ina ia alofa hina e le atua, le au le whaarongo uma. Amene. So, Israelu, ma tātou tangata nu ese,
tasi a le oratanga mo i tātou o Iesu Keriso. Amen. Hallelujah. O lona winga, a whawhaingo whiaina, o oe maa uma tātou ua talia ina Iesu Keriso e vea maa li ma whaola. Wa vea i tātou o whanau a le atua. E le o le tupuanga na e sa wai, e le o sau mea na whai, e le o le tuainga tangata iai oe, ai ona ua alo whaina i tātou e le atua. Hallelujah. Mena e le ai e se awa noa e te mita ai se tupuanga e te sawai. Pe sa sau se ai ngā kupu, pe sa sau se ai ngā kufangua, pe ka sau se ai ngā, e le ai se ngafa maua lunga i kongu, e kere au e te papore e fua. Pau ane me te whawhatai, o i nā, no i roa ai le alofaina o i tātou e le atua soifu. Hallelujah. O le upu lea o le nai whaparangi o le mercy e kasi alfa SAMOA o le alofa. E tā whaitau whai nei e tātou whai la aunga le whamantunga. The abundant mercy. Ai saul fa SAMOA o le alofa. O le fa SAMOA o le mercy o le alofa ina. Nanga irisi uputau e tau o le alofa, the agape love of God. Upulale o le mercy e sau le upulatina. O lona winga. The price has been paid. Hallelujah. The price has been paid. Wa uman tutongi lau ai tarafu. Maanga i o le mea. Pa mai o leo ska i ka ngaka umare la rangi a fia i maka kou ona ole angasala. Aia, ona ole angasala. Pa mai o le tutongi o le angasala ole e oti. E te tau ona oti uma tangata uma. E sao, pero tala tato whai upu. A whapena oti le tangata e to tasi mo tangata uma. Rona winga oti tangata uma. Amene. For God has committed them all to disobedience, that he may have mercy on all. Wale ustai tangata uma ma ua testinai ma aveira to tangata ngasala o le destination o le ngasala o le oti. Apetai na iai le alofaina I lunga o tangata le ustai. Lea lo faina lea, the mercy. Lea lo winga le mercy po lea lo faina. Wa umon to tongi le sala. That's the meaning in Latin. O ingasa we upu le mercy. Wa umon ko kongi la sala. Amen. Amen. A leva kwa umon e ingu mai ai. Le kauranga o la sala. Esa. O omo e tongi lau sala. Pe o le tala a Paulo nta upo e ono lufu tolu a wā o le taui o le angasala o le oti a le rofa tu noa o le atua I le ora e whaavavau o le mea rofa a le atua e ala ia Iesu Keriso. The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Jesus Christ. Hallelujah. Le mena e tā wai, wa longo mai ana nafi ma watu ututu mo matamata le to inele o ia I si tamā ia Colin. O mawhawhaunga nā. Te mantua te mi mamua watoa ulu mai ia ka mari I le ka koe kalesia. He was angry. He was kwa I le taria ina, o le fia taria ina. And I can understand because they say, "Umai le kakoliko, ia Colin." Kwa I le whikari inga Colin. I know a whanau for winner Colin.
Ma ai ina lona finangalo e lofa tu no le tua. Ese makaukios. You know, you can see he's so attentive to every sermon and every Sunday. Sincerely, genuinely, fia, whaalongo, amene. Mai ole, tau i ole ngasala ole oti. A ole mea lofa le atua ole ola e whaavavau ia Iesu Keriso. Vi ia i le atua whaafitai. Wa ai atu tatia mai va pe ia. Well, it's just the body. A o tau nuu folfolanga le atua le ala le na fionga pa ia. Amene. Ole mea lofa. Ole ola e whaavavau. Na e maua na e ona o maua ona ua lofa ina i tātou. O le lofa ina o i tātou tutongi e le atua le tātou sala. E ala ia Iesu Keriso. Mena e ta o le lofa ina. Amene. Amene. Lewe mai Iesu. A whape sausi Iesu luma ia oe. A whape atu ai i e kālo whae. I halu le lau ka kālo aku mo oe. E le lava le mea nā. He said, that's not enough. That's wrong. That is, e leo se wha leanganga le mea nā. E wale ke leanga o ka kou ia le la mankua ako oe le kakaro. Al mea moni ai ke le kakaro. A mai Iesu. A whapea te alofa. E ile me ave. Amene. Amene. Lenga o le alofa na wha le atua. Le alofa na leo tatu iei nei. He paid the price. Hallelujah. Nantu se I Paulo I le kalesia I Korinito. For you were bought at the price. A wau whatauina o tau I le tau. O le nei, I o tau vivi atu I le atua I o tau tino, mo o tau anganga. O mea le atua ia. Hallelujah. Wa umana whatau I tātou, e le atua e ala ia Iesu Keriso. Whamaila ia leo le tala lea Paulo. O rou tino, ma rou anganga, ke leo koe o ninga. Ia o ke loa e ona, e leo whaama mawhaina ma e leo mamafa fo ia I tātou ia mea. O lea e ke pule a oe ia, amene. Amene. But o le tāua nama le onga na o le awa onga lea. Ina ia eiloa, oi oe. O oe o le atali o le atua. O oe o le awhawhine o le atua. Aise a wana whatauina oe. Whawhawhene whatau. Na tutongi le atua lau anga sala. Na tutongi le atua lau ai tārafu. Lala ai tārafu. Le anga sala. Le ale tau I anga sala. O le oti. A wanei. Ua tutongi ua le eko I anga sala oe. Lewa e ola. Amen. Lewa e maua le ola. Fasili leo le tasio o tamititi a onga I le whai a onga. Whamone mole lau sunga le whai a onga. Whawhewhela pe a e toi anga sala. Mai le whai a onga. A fo ira na leo nganga o le maliu Iesu Keriso. Lewa e loa. Lewa e loa. Rona winga wai o le ala fua o le whamangalo ina. O le a. O le ana mea siri no tā ua I lumo le te o tanga sala. O le a. O le sala mo. O le sala mo. Tātou uma ua whaola ina. Ua le toi anga sala. Ua wha mangalo ina tātou anga sala. Anga sala I luma. Anga sala ngei. Anga sala lele whaia. Amene. A e toi anga sala. E le whamasinoa o e larangi. E whamasinoa o e le tua. A e sana mo. E whamasinoa o e le tua. E le whamasinoa o e larangi. A e le sana mo. Whai mai Jesu. E le aufrasaio. Tō uma I au tō letari tonu. You will die in your sins. O le upu tā uana I tonu o le ngangana eleni. O le in. Rona winga.
e le ai se salamo, le ai se suinga, le ai se whileo waina. Amene. Amene. O le winga na al whaotanga, o le winga na al talelei, o le winga na le ola a mio atua, o le winga na le ve matalii, ma fine o le atua. Amene. O le fisili, o ai se le iang sala. Iang sala nafi. Aia. A mo ia ka ko loko ya mio kongu umaka ka uma. Nga se kala kua ngafi. Aia. Awai ei le tangata whapena e tu tonu e kalesia e wawa aipo o ame e le aisa uwhe au. Amene. E le ole, to inga oranga na i tu tonu le kalesia Yesu. Ma Yesu a iaise se pau ave sesi duo ofe sosoani. Amene. A ni liu mai ko e mai kukongu. A le ni liu mai ku uroa ia e alu. Aisia le salamo. Can you see what I'm saying? O le ngaluenga le kalesia o le whanau le tua e whiofofo ai, whiopopo ai, whiarofani, wa ai po wane me vai vai einesi o e kera koe whamalosi. Ai lo le kusi o lo lima. Aisia, e kusi lo lima, kai ao, kusi mai lima o le si ao. Amen. That's why. O le malo le tua. O le ainga o le atua, o le kalesia le atua, o le whamoemoenga le lalangi nei. Aisia, e makuai ese ama lalangi. O le lalangi whikuiai, o le lalangi whiloko le angai, o le lalangi le isi alofa. Amene. The body of Christ should be a place where you can find freedom to express yourself. You can find the real mercy and the grace of God. Hallelujah. You can find ke maua le file mu, ke maua le lofo I kongo le ainga le aku. Amen. O le dream manga, so se whaife au, that's the dream. Inga ia wharufangi se kalesia. Why? Leanga ingaia ka ngia aia. Winga o le tua soifua. Amen. So mercy simply means the price has been paid. Wa uma ona tutongina na waitalaf. Lua koni toe, lima fa pusu fa sulvalu. O io lo va peona, tu sei polo. E fa mafana fana le kalesia I koronito. Ona ole ola ina soifua ma le olanga whaleanganga. Ele se mea whaingofie. Ele se mea whaingofie. Ele se mea whaingofie le ola ina o lo new identity. Amene. Pe o lau tatou iai o le tupu anga o tatou lewa iai tu tonu o le whaamalu o le tala le leima le whaotanga Yesu Keriso. O tatou o tangata o le atua. Let's not shy away from that truth. That's the truth. Hallelujah. Hallelujah. O mea ngai sa wai e kaurianga larangi ngei. Aurunga. E o iei le manga o lo kupuanga fōure ia Yesu Keriso. E le au le manga o lo kupuanga lenga e o sau larangi ngei runga. Amene. A o kupuanga e ala ia Yesu. E o le whaavavau lava. O le kahua langa. O lona winga. E te tau ona pele ia te oe. O inana le tu si ei paulo. I le kalesia I korenito. E te tau ona onga ia I latou. Le ola ina o le oranga whaaleanganga. Po le oranga whaaleatua. Mai le oranga na masani ai. Mai le oranga I tū maanga whakorenito pa le mena ola ai. E te tau na maualunga. Maonga le ola ina soifua ma le oranga whaaleanganga. Aitea, ua le to tutusa, ua sui I latou. Amene. Lewa pe I paulo.
For the love of Christ compels us. Mangai lo SAMOA nga. Mai o le lofa o le tua. Amene. Wa pulu na wina I mātou I le lofa o Keriso. Ma wa pulu nau. Compel. O le winga le upunga compel le whaeleni. Pulea. Control. A whaongana le winga whaeleni. Whapea. O le lofa o le tua. Oi, o le lofa o Keriso. Ua pulea hai I mātou. I love that. Hallelujah. Ua pulea hai I mātou. Ua pule le lofa o Keriso ia I mātou. Lea rai ona mātou pulu nau. Aisea, o ana mātou whamasinonga. A whape, tō tasi na oti. O lona winga. Oti uma tangata uma. Hallelujah. Hallelujah. Aina maliu to tasi mo tangata uma. O lea te tauai that those who live should live no longer for themselves, but for him who died for them and rose again. Hallelujah. O le tusi paulo le kalesia, o la tau ora o apostolo. Amene. E tā rai o le tala le leile, veatu mai, o le lofa le o Keriso o pulea I mātou. Le mea ngā le maku apuru ngau wairo mātou o atu. Le mea ngā le matua malosi ai le mātou tā rai. Amene. A wā mātou te tari tonu. A whapena oti li tō tasi mo tangata uma. Rona winga na oti tangata uma. Hallelujah. Whamaira surma le lima na maliu foi o ia ono tangata uma. Ina ia leu susta I pea o e ola ia te I latou. A o ia o le na maliu matoe tu mai. O le sui o I latou. Hallelujah. Hallelujah. Mai o le onga o le melea. Ke le o koe ola pe o le mesa I ai. Your new identity in Christ compels you. Kaunga pulea oe. Ina ia e ola mo lena maliu mo oe. Hallelujah. Hallelujah. Olono winga le makuale ai ma sese sao kako uma. All of us who have professed to be born again, spirit-filled Christians. This is who we are. Kako lea. Kako kele ora koe ora. Mongi kako dreams. Kako kele koe ora. Mongi mea la rangin ngei. Le kako ke ora whaalongolongo po le ale direction. A le nga maliu mo kako. Hallelujah. O se lui kaukele lea mo le kalesia Yesu. O le lui kaukele mo tatou uma. O na peira o tusi na polo ona o le whainga tā. E leo no tatou me whainga kusei polo I korngiko e lese me whainga o fie. Leo ese mai mea kuai mea ka wai ka kore songa ngai wako e habits kuai ngai ola mai ma oi. Amene. That's why ke kaunga phone au habits ava pe o ke siango inga wa mio e fou me fangau mai ona wa pulea oe ele rofo ke riso Yesu. Hallelujah. Ai ava pe ngale pese pona ke ina inga habits. Ke le hallelujah kawe ke le mo mia onga e falongo ma e uskai. Amen. Hallelujah. Maleo Paulo suma leono. Ai fai e menga.
when you live for the one who died for you, o le mea la lea, every time we see you, we don't see you through the flesh. Amen? Awa pe o le mea ngā leo kupu leo soifua. Wa le koe ola mo oea wa ola mo le na maliu mo oe. Therefore, o le mea la lea, o le mako vaia oe, mako leo koe vaia oe, pe o le mako vai mo mua. Hallelujah. Fa umunga sumre ongo. Hallelujah. Therefore, from now on, we regard no one according to the flesh, even though we have known Christ according to the flesh, yet now we know him. That's no longer. Ai al mako vaira le koe, o mako vaira o oe o le akari o le akua oe na whatawina le tua. Amene. O oe o tangata whaale nganga o ora le langi whaitino. Amene. So that's what Paul is saying. A whapeo wa e ola mo lena maliu mo oe. From now on, o mako vaai, kwa ke lea suinga, mako le koe vaai foila ia oe, o se ngaka o langi nei, a o tangata o le langi. Hallelujah. Maka o le ase kala la langi pe a kako fisiri ia. About you. Pe manga e whaisinga survey la kiki wa penga. O au o whaiwhi au malpisi o la sa wa ai mako ko inga lea. O sore. O i ke siango. Whaku o le lewa o ke le loa ke siango rau ka manga. O wa ai le kanka wa penga ma ia. Whaku o ka le lewa. Ma ie mako e loroko ma. Ma sore. Ia uma whaku. Ai hala o kama lea. Hallelujah. Waluinga al kala paulo. Mau ke le koe loa. Onga ua pulea le lofa o le akua, le loko o kangaka lea. O makua i sui ai. O suinga mai ko kongo le suinga kui fafo. It's no longer. O se kangaka lololangi ngei. Po le ale mawalunga o rou. O le whaia ea ko ngu po le ale mawalunga sua wha makainga ia oe. E mawalunga le veo oe makeri siango. Ngā mea. Ka umfa e whapea mai pasta o le ala leo ingo lau kala o wheo le kuspa ia o lo kio ke o fol le vanga e whaikau kuspa ia ke le koi loa. A kula fongo le ai se mea o kere kausia. O au el freseio. Amene. Per come le asovalu, mea umanga uima iai whamai Ia, ngau e lorka la paulo. O la pisi uma mea ngā. Pe a whaakusa. E le makaukia o le poko o le akua e ala ia Jesu Keriso. Hallelujah. O le vea makanga whaola inga. E whangau mai le poko o le akua. Ma le lei o le atua. Ma le alofa o le atua. E le whangau mai sisi mea. Amene. So o mea ngei kako ke vevesi ai. Ma kako whemi kai e larangi. Nga o mea Nga o mea mangongi wapenga. Nga o mea ma. Amene. Ai ese ki o kusi le profeta Isaia. Se me maka ngo fio vai o e la tu te o moia lea. E tala le leia Jesu. Faku sei vai. Maka ngo fio isia. O le mea la koe o mai malako. O le kala la koe o mai malako. O le mea le i maua mua. So o me piko siria ai nga vai mo muri e ka ngaka. Aya e mo mo vai foringa pe a me muri ale vai o vai a America la kus boia. Matango fia vai o e o mai al tala leia Jesu Keriso. Hallelujah. Ranga o me manga ia la longei. O me piko siringa nga au reanga i runga. A o me au reanga i la longei. O me piko siringa nga makango fia i runga. O umar kaimi. Kumulka ko ka pak. Whamanuia le tua iawe.
whawhatai le tua e nei tai au. Tei lau fionga pa ia e awa o hina I mātou o lau whana. Tālo nganga pa ia I launga luenga lilo e lewa aia e mata e le iloa e sesi. Ai tenga lue e whina ngalo mo mātou lotu. Tālo a ina ia Iei se fua o le nei sauninga ia I mātou uma tai tōtasi. Lui tauina ai ina ia mātou iloa le leipo ai I mātou tātou wāwheraro ai ai. Fo I le vi inga ia te oina nei taia. Whamanuia I ta māma tina mātutua. Mana tua tā nuli mana nofo alo. Whamanwhananga alo wanganga pa ia. E tua te tala mo a inga umore nei e kālesia. Ia iai lo a au, iai lo whamanuianga I mātou uma. Fesoasoni mai a mātou loa oro I mātou o lau whanau I mātou o uso mātou whawhina I mātou le a inga e tasi a te oe. Ia vi ia o Yesu le nei tai au. Amen. Have a good lunch. Whawau tatum tau nā nei le ono le fiafi. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚒𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōrāhuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.